L'udre del più fort. Un rossignol, tout ingrotté en la terra, trovet un ver e lo mosset. Tout en s'estreviren, o lo punzo del vet, o lo rossignol lo vermo tu diet. Mi son, perché mi fa lo gherro? C'è mai chi usazzo nei fa re che purché te fa dello peno? Dai sommonà, te dirai gran morser, te podi pas soffrir cap plus d'estreno. Mais le rossignol, tout l'engulent, li respondet. Apren que soi più fort que tu, e per consequent, tovi domo porten. A qualche stund chi, nostre famus cantaire al più fond d'un busquet cantava sa cançó. Per l'escutar, tu se toisia din l'aire, tout era mut. Mais un folcù, più amateur d'un componazze che non pa d'un pulir romazze, tot d'un collo m'interrompet, e din so grifa lo sorret. A lo cruca, tandis que so prestavo, che vos hai fat? Fasia lo rossignol amb esa ues que tremblotavo. Ah, se vos plai, butesses pas en dolma, pauro fenno, e tutta ma famiglia. Ho zappiota de iu, dai sa meme non ha. Ma lo falcù, sussurra al pio sechiglio, e li rispon. Te ser de re de me pregar, car soi più fort que tu, hai dret de te mangiar. E to l'eudit, de so grifo cruelo, plorret de mor lo m'estendet, e dins un ventre l'estremet. Pei tot d'un cot, come una birondelo, en fent de l'aire portiguet. Mais un eclo che lo vezzet, su so sarpo il leu lo tenguet. Gran rei, fel lo falcù, e pornias un suzzet, che tot son musoimet a mai vos respettet. Mais, tu rien, l'eclo li respondet. Apren que non gli ho pas de bonheur bis parfait per un suzzet, que de pas sap el bet del rei que torna i met. O codit, sus un rot visto l'une portet, de son miglior les plumosset, e peines portinet. Doc el ten un home posset, que son fusil viste prenguet, e barrabang lo desquiliet. Mitan mor a sus pès, lo paurec lo rullet. Le bel lucat e li diet. De cal dret has osat cometre por el tret? Son mancà sabios pajeri lo rei de l'aire? Pren-li d'un gardo, e se te xautas pa d'estre trupla din tuis afars, o mai son d'esta gaire, rombeccots en la libertat. So prene de plonau, responde el lucosaire, mas tu segur hauries plo miglior fat de borrar el vete de te taire, car iu crierai tot son co lo più gran rei cos pizzunel de ufalo lei. O chi dessu, d'un cot de coroso bien aplicat sul lo coboso, lo mocobet de tuà. Pei lo prenguet per l'empogliar. Pourtant, l'home, aquel rei de tota la natura, 2 o 3 giorni apres estendu dins un let, molaude a pudere plus, fasia tristo figura. Un vermo tu che lo vezzet, plobiste li cridet. Acabo de morir, che sarà mo postura. Te cresei rei, e aro a pou de giu. Sazo, gli ho cun rei, aquel rei, o coi diu.